Buenos días, vamos a hablar ahora de un problema que es sumamente común, que son los ronquidos. Para comprender mejor vamos a hablar de la parte más importante, ya que es la zona donde se produce el sonido. Con ese fin vamos a ver un pequeño esquema en el que estamos representando la fosa nasal acá y el paso del aire, que podría ser a través de la fosa nasal o a través de la boca. Esto que hemos dibujado acá es la campanita. La campanita y el paladar blando, que sería esta zona de acá, son los causantes de lo que conocemos como ronquido, o sea, el sonido que se produce en el momento en que una persona está haciendo ese ruido. La razón para que se produzca esto es que esta zona de acá, todo lo que es el paladar blando, incluyendo la campanita o úvula, tienden a vibrar más de lo normal. Es como que hiciéramos un ruido así con unos labios flácidos, y al contrario lo ponemos ya sea con el tono normal o rígidos y ya no podemos producir ese ruido. Entonces, el objetivo del tratamiento del ronquido consiste en fortalecer esta zona de acá, que lo vamos a pasar otra vez para acá, solo esto. El paladar en una persona que ronca está normalmente flácido. Esto sería la campanita. Y lo que queremos nosotros es tensar esa zona, por lo que el tratamiento va encaminado a fortalecer eso. En el pasado lo que hacíamos era retirar esta zona, quitar todo esto, lo cual realmente no producía los resultados esperados y sí un gran dolor para los pacientes. Actualmente lo que hacemos es poner unas inyecciones que tensan la zona y el resultado es muy bueno. A corto plazo empieza a notarse los beneficios y sin el riesgo o las molestias que ocasionaba la cirugía.